Gin-aarabay na han mga residente han Barangay Maya ha MacArthur, Leyte an ginbubuhat nga black sand mining ha lugar kun diin makikita ha akon luyo an dako nga dredger boat nga nag-ooperate ha lugar. Siring han mga residente, apektado na an ira pakabuhi, naguguba na an ira mga pananom, salit nananawagan hira nga ig-undang na an operasyon hini. Pobre na ngani kami, iyo pa kami ginkukuan. Masyado kamo kakuan, mga gahaman kamo nga mga kuan kamo. Waray makapugong han iya emosyon hi Patrocinia Raela tungod han kasubo ngan kaurit ha mining company nga nag-ooperate ha ira lugar. Usa la hi Rael ha damo nga mga parag-uma nga naapektaran han nagpapadayon nga operasyon han black sand mining ha ira lugar. Halos gintanggalan na hin katungod ha right of way hi Rael kay usa na ka semana hiya nga diri nakakakadto han iya umhanan tungod nga ngatanan nga pwede agian tikadto han ira tuna in pribado ngan kinahanglan anay umaro hin permiso ha kumpanya antes makalabay. Pira na kamo, ma'am, ka adlaw nga di nakakakadto? Usa ka semana, ma'am, diri kami nakakadto kay ira man kami gikukuanan. Upod han media, mabisita unta an mag-asawa ha ira tanuman ngan didto na humitaas an tensyon han pumugong an security guard ngan usa pa nga empleyado han mining company nga makalabay an RMN Tacloban bisan pa man public road an dalan nga gin-aagian. Siring ni Rael, duro na ini nga ira pakatamay tungod nga nadistroso na an ira tanuman, pero waray hira bayari han kumpanya ngan na-dismiss an ira ginpasaka nga kaso. Nadistroso nira an am tanuman, waray hira magbayad. Ginsampahan namon hira hin kaso. Na-dismiss an am kaso. Dugang pa niya, may datak na nga ginpabuthan hira lima ka beses hin usa ha mga empleyado han kumpanya. Tapos ginpasalbahan kami ni Lawrence, nakalima kami pabutuhi. An pusil niya nga 45. It kaso, na-dismiss, hin waray man kay pag-atubanga. An pakiana, kay diri kuno ako pwede mag-claim. Kay diri kuno pwede mag-claim nga kay anak la ako. Ha luyo nga bahin, iginpapanawagan han mga residente nga iundang na ini nga black sand mining tungod nga nadistroso na an ira mga tanuman nga haros ini la an ira ginkukuhaan hin pakabuhi. Ha pakighimangraw naman kan Lawrence Mendoza Medua, admin manager han MacArthur Iron Projects Corporation, siring niya, may katungod an mga residente nga tumutol hini, ngan hira naman in may katungod nga magpadayon han ira operasyon nga nakabase han balaod. Dugang pa niya, bisan pa man may mga nasupak hini nga operasyon, magpapadayon an ira pagmina tungod nga kumpleto hira hin mga dokumento, permits, ngan katugotan ha mga partner agencies sugad han MGB, DENR, ngan ha LGU han mao nga bungto. So, kahit po ba pigilan kayo ng mga residente dyan, eh, hindi kayo magpapapigil sa kanila or kahit sino? Yung question po ng pagpigil ay kami po, sila po ay may karapatan na tumutol. Kami naman po ay may karapatan din na naaayon sa batas at sa patakaran ng gobyerno, sa patakaran ng munisipyo, ay Yung, ano po yung, ano, ng alkalde sa inyo, sir? Na okay lang sa kanila nga, ano? Nakipag-ugnayan po kami sa kanya tungkol po sa lahat ng ginagawa namin dito. So, may approval po ni Mayor ang mining dito sa MacArthur? Pwede pong si Mayor ang sumagot na mismo dun po sa tanong. Bakit po di natin, sir, masagot? Kasi May permit kayo, may business permit kayo, sir? Meron po kami. Ah, okay. Meaning, na-grant ng LGU. May approval kasi may business permit. Oo, kasi nandun naman ang signature ni Mayor doon.